Lord, let your servant go in peace, for your word has been fulfilled. Lord, let your servant go in peace, for your word. Abiyabeteng pasalamatan at purining Ginoo karing sablang tingkap tamong kalam. Lalo nang iningaldong iti, pagmasasyantay nginiing pangadaw ng Ginoo king templo. Paganakake katamo, ning beta mo metong yang regalong iba't king Ginoo, na dapat ang parating pasalamatan kapaglatana, ning pamidaw tamo iti karing kapara tamong tao.